ule azama kwela kumwaga wina. Wodi azache. Wodi azache. Kumatokoza Mulungu ikafika nthawi yonena kuti chimene iwe usikuchidziwa wina wache akukuzana. Chimene ine ndikumalankhula ndi chilungamo chokachoka. Chilungamo chokachoka. Ineyo sindikuyang'ana chipani. Nyumba mwache ndi moyo wake basi. Ndibaezaso sindikuyang'ana chipani, sindikuyang'ana mtundu wa munthu, ndikuyang'ana munthu, nyumba mwache ndi banja lache basi. Ngani imene ilipo kusalimona nzima akulu fetika kala mboma sitimalingalira kumene tikuchokera. Ambiri ayinu ndikukuzani mukunamizidwa kunena kuti tabayesani chofotera chanu chikulembeni mugula fetereza. Restaurant kuti ndifuna ndidye ndikakuta ndiye ndikulipira. Umanena kuti mupanga bwanji izizi ndiye ukamadya muje sumatuluka usanalipire. Sopano ngati zili zoona zomati atukulembere kaye kupasene fetereza chifukwa chalizi kuchitika chigawo pakati chokha chino kumpoto ayi kumwera ayi kumvuma ayi ndalama zabo masizingabwere chigawo cha pakati chokha. Ganiza nyumba mwanu. Ndimanena kuti ine ndapanga stade Kamuzubanda anali anamuna. Kamuzubanda anaika Adimaki izikula zinthu kuchokera kwa anthu. Ikakula zinthu kuchokera kwa anthu. Komanso azionesa kunena kuti anthu azigulisa kwa Adimaki. Tamulekeni amene mulekeni. Akakula Adimaki izikula zinthu kwa anthu. Ndikusunga nthawiyanjawa ndikugulisa anthu aja patengo wabwino. Lero Adimaki yayikidwa uku amene akugula ndi kugulisa zinthu ndi mavenda. Ngati pakali paloma mafuta agali moto leo siku pausandi wani wiki kuti tipange kisanfu mafuta agali moto asharati ndipo kati fetereza zonama zimene ziti Asinibusite Yamanagare zimenezo bwana Zilakazoona amati hii pa radio amarengeza. Radio ngati program ili yoona sika echi sisi mtu kapata kazako kuzembera usiku sana chibezi umazemba usiku ngani ibene hii yaboza chimene akufuna anthu akuna zimene zozo. One organization imene akumatia awawa ID yao ndi iyi akugwira ntchito kwa kuti musatire kulibe office ngati zili zoona mukanena kuti tendani feterezayo abwere apa timuone. Kuti angana nonse muli apapa muzandikumbukira ine sindikunena kuyang'ana kuti awandi achewa awandi alomwe awandi atumbuka. Inuyo mudziwe kuti mundiakazanu ananu anyamata aine ukhala azigwira ntchito. Ine ndine vice president wa dziko ndikana ukhala phe kumango njoya komatu mudziwe lero tilipo mawa palibepo. Ndikukuzani ineyo zimene akumakulanganiza kuti
fetereza wa ulele kati potereni zona ma mavutika zaka 5 zonsezi mukakomerero zinthu zikatembenuke lero usondiloti ndati zinthu zitaende bwino mafuta akuvuta lero ndalama zokulira mafutazo ngati mulibe zafetereza mwazitengera kuti ndula mukavota kuti muzidya zanu musakaende mulandu anyamata ilu dziko ndilanu kuyende mudzigwira ntchito muzidya zanu lero muli ndi unyamata uwu mukakula mukhala nkhalamba ngati simupanga ndalama lero muzadya chani kusogolo sogolo lanu akukunamizani akabwera kuti mwamenye mutakumapanga koma ndithu muzandikumbukira amene achoka ndi ndalama zawo m'matumbamo ino akakusiyani muli chonchi akachoka mboma samapita kupita inuyo ubale wanu ndiye amene muti ndiasogolere anu kuchipani uzacha siku loti aluza chisankho inu ndikuti ngati pali chikondi cheni fetereza angafike 100 chakuti kukula benji inuyo Sasa ukarela zona uzona UTF abalianga ose ndifamos koma tiombe mulungu tizili na chilungamo mukambe lero ipase ne ID yangu tirembe titupasa fetereza tirembe osalengeza kwa ile